media jerpo doan pasani mili ningkang sam akardom pajirlo kardom ini ke ningarong pik pensinal pen itini ve dalam semi itu selsi result pen tinggal sini atau apa nilong ke bang pot aku hungry tek pot kilo kilo pen itu tek pot non du a percentage abang ke itu 81%, 81.6. Lapen Carbonong lake West Carbonong long make itu 78.2 something percentage. Nili fan la so subject EM ke ding pen nang pidet pen itu kacing hon Dr. Tuliram rong hang CM Carbonong atau nang naskap sila kana kiro pilo. Alang li nili fan la so a subject nang pi isi akah pen kacelar pon duji pu kabatha kumunti pensi ini alang li nili fan so a department na pijet pen alang li akam khon a resume alang li a guidance a suggestion pen ini bor I ponsi itung education reforms a committee sa meseng pondo la pen lan ta kalina stakeholder pen chenglo student organization pen chenglo education officers atun pen chenglo teachers doan atun pen chenglo lapen awareness akam ki claim lapen review la an ke do ki claim ka chipaduk pen ajo opinion ni gen itu athi misen an thi ang thek ta long lo athi ta chulong lo so athe bangen na tun thek long lo ke tum top 10 long si position ke bang lo ke non du ke top 8 long si tum du karbeng long ke lapen west karbeng long ke top 18 long si do itu bottom long pa aber ke non du bang ke thek pon long le de lo la ke ningarong pi hanja nasil so ningarong thi bang ni akiro ke Dr. Tuliram rong hang CM sarfan akiro pilo la pena P2 ke la so result mesen ke thek long apot ni la so teachers do ana to fasini la so result ke me dedicate bang na to fasini pilo Jadi, non ke bangzi do anang bong ning kanang bong sa me ni tum ke mandam we are focusing for 2026 mission 2026 kalau so afan sa me itum la so teng a result a bear nang itsun sidadra a thak ke pon claim pon thekji ansu se pangtu pon thekji 90% plus kilong to thekji ke bang year ni bang ke hola pasi itum matha pon elo munti pon e la pen tuning li pon lo la pen media jir potom fan kata ni lipulo je mission 2026 aku itu ma vision ke matha tema ting penje itu ma result top 10 nong lengi plus kami pining anke itu 2024 han bangke itu top 8 long situ lo ase akiro media je pojer pitung fantani li rolo na tu na cepaduk dun kata me ne school visit penceng lo kedam lo hok along a class a college school am ke visit am long samina tu na cepaduk dun pen itung ke thek pon long pen sami pinier ni bangke ke cepaduk ali bangke ali long lo sini ni thipen tum faksame akiro pipon ini karjuji do petang tena ses po punang ko po athe tum chugidam tang for the last decades budang ko po dei EM education ke tenang ang IEM la so prang kami du ulo la pen education department kelang pon alam tum ta chepadu pon lo stami itum 50 cross ta lilila athi people lo 22 aning kansi itum ke 49% wets karbiang long ke laso finally daito ended pen Dr. Tuliram rong khang nangki kang hon pen alang li nang suggestion pen ke claim pon ke dam pen ke itum 23 ning kang ke 75% dam laso prang kami EM do lo la pen kam claim pon lo government pen bor ilos dami 50 cross bar pin la nasi nona bangke isi bahagi mi puta puji na pen arna honta kiro pilo na pen itung loke charlie ekin sami paprang pon bom nu pusi munti lo na pen chini nitung kelele dola la so kelele afana bang nili rat atum afan an gado ifan sami tuning rilo na tum gado vitamin na cherap chitu du nanji da bang ke political pen ali en era kapre bang en era tun an pen kabon I
education anan itum ke papram pontek ji ke klam pontek ji afan atum fan same nili chuning ril kasi nang li tung media hoi pensame than tha rada tum afan ka jogowe je itum education anan pa RDP pon tek nangji kala bangsi nili ka chuning